100,000 bikɔs ɔf di sit dɛn we dɛn de fiks. I tɔk dis we i bin de tɔk bɔt aw fa di renovation process ɔf di National Stadium dɔn go. Dr. Emmanuel Safar Abdullahi ɛksplen mɔ to mi insay dis intavyu. Di National Stadium, di ɔl sayd na di stadium, di awtsayd ɔf di stadium, di artificial turf, na di practice field, di hotel, na di hostel, pul ɔl de dɔn bay Novɛmba. Di men bol de dɔn nɛks ia Epril, bikɔs di sit dɛn nɔ bin de pat ɔf di kɔntrakt. So naw wi dɔn bigin the process of having those seats installed. Wi dɔn go gɛt a lot of conversation with the Chinese, the Chinese embassy, Chinese construction company, ɛn wi dɔn gri se dɛn go provayd di sit dɛn ɔl sayd na di stadium naw. Dis bin dɔn bi wan ishu bikɔs dɛn luk at di ej ɔf di stadium, se if dɛn dril am, di fawndeshɔn go bi shekin. Bɔt naw una dɔn gri fɔ mek i gɛt sit. Wich kayn sit dɛn wi gɛt fɔ si na di stadium? Standard sit dɛn dɛn de gi am, wetin dɛn nɔ gri, we mek, in fact, dat na di rizin we mek dɛn nɔ de ebul dɔn bay Novɛmba. Dɛn gɛt fɔ rimuv ɔl ɔf dɛn slab sit dɛn we de, dɛn bil nyu wan dɛn we go ebul fɔ withstand di drilin, so dat i nɔ go afɛkt di major fawndeshɔn. Dis stadium na bin di tɛm fɔ kɔmplit di stadium na bin 2 ia. I dɔn pas 2 ia naw, ɔda dɛdlayn dɔn kam. Aw shɔ di NSA ɛn patna dɛn de se dis go mit ɔp di frem, di tɛm naw we dɛn dɔn gi, bikɔs di nashɔnal tim gɛt plɛnti om mach dɛn fɔ ple, ɛn ɔlso ɔda spɔtin disiplin dɛn gɛt fɔ yuz di fasiliti? The government of Sierra Leone wants fɔ mek shɔ to se this stadium is properly done and it's finished. Di Chinese kɔntraktɔ dɛn aks fɔ ɛkstɛnshɔn. Wi dɔn gi dɛn di ɛkstɛnshɔn. Therefore, normally in large scale construction, i difikɔlt fɔ mit timelines bikɔs tin dɛn de chenj in the process. Fɔ ɛgzampul, sit dɛn nɔ bin de ɔn di kɔntrakt, naw dɛn de de, dɛn gɛt fɔ du procurement, dɛn gɛt fɔ du di drilin, dɛn gɛt fɔ rimuv di slab. Bɔt dis tɛm wi are hoping wi go mit di dɛdlayn we dɛn dɔn mit. Na in mek wi tɛl dɛn, lɛ dɛn rikwɛst sufficient enough time so dat we wi dɔn dis, i go tek wi fɔ a lɔng tɛm, wi nɔ go de bak. Wich kayn stadium wi de envisage? Bikɔs initially dɛn bin de tɔk bɔt di practicing field gɛt fɔ gɛt stand dɛn, bɔt wi de si naw dɛn de put artificial turf. Is it that da plan dɔn chenj, ɔ wi stil gɛt fɔ gɛt stand dɛn, bɔt 2,000 to 3,000 na di practicing field? Practice field remain di sem plan, nɔ chenj. Dɛn gɛt fɔ put stand dɛn, dɛn gɛt fɔ put di trak nɔmɔ fɔ di athletics, na in ridyus frɔm 8 lane to 4 lane, which I think was the original plan. Bɔt dɛn gɛt fɔ gɛt di 2,000, 3,000 seater dɛn. Soon dɛn go dɔn am. Like I said, November is the deadline fɔ dɛn to finish. Bifo yu kam na ɔfis, wan chalenj we di renovation dɔn de gɛt, we di Minister of Sport bin mek klia, demurrage na wan ɔf di chalenj dɛn we dɔn bɔg di stadium projɛkt, bikɔs we dɛn tins dɛn kin kam na wata ki, dɛn materials dɛn, i challenging fɔ klia dɛn. Aw fa di NSA dɔn go fɔ si se sɔm ɔf dɛn chalenj ya, lɛk demurrage in the property of the contractors dɛn, sɔlv? Wi dɔn klia ɔp ɛn dɔŋ di Chinese dɛn kɔntena dɛn nɔ de gɛt demurrage anymore because they're entitled to duty waiver. And we're working on that round the clock. Yu mɛsej ɔf assurance to Salone pipul dɛn ɛn envisage di kayn stadium we wi go gɛt. Wi de gɛt a standard stadium. Wi dɔn wok wit SLFA ɛn ɔda pipul dɛn we na dɛn no di standard we international sporting disciplines want. Chinese dɛn dɔn lisin to am. They are building a standard stadium. I mean, they are reconstructing a standard stadium fɔ wi. Wi go mit, ivin we wi go Bamako, Mali, wi tek foto ɔf di seating, wi sɛn am to di Chinese ɛn se, "Look, this is a nice seating facility," you know. Sɔm kin se di National Stadium na 35,000 capacity, sɔm se na 30,000 capacity. Bɔt frɔm di estimation ɔf di kɔntraktɔ dɛn ɛn di diskɔshɔn dɛn we una dɔn de gɛt, ɔmɔs seater stadium wi gɛt fɔ gɛt at the end of the day? 23,000. We nɔmali pipul de go sidɔm ɛn jam jam dɛnsɛf, na bin 30,000. Naw, bikɔs na seating wi tek spes ɛn diameters, gɛt international standard diameters we fɔ de, I mean, centimeters we fɔ de bitwin dɛn, na 23,000. Wɛl, dat na di Executive Director fɔ di National Sports Authority, Dr. Emmanuel Safar Abdullahi, de tɔk to mi insay da intavyu de usay i se bay Novɛmba dis ia, pat ɔf di stadium, di awtsayd, go bi handed over to di kɔntri bay di kɔntraktɔ dɛn, ɛn bay Epril nɛks ia, di men bol go dɛn go an ova am to Salon pipul dɛn fɔ bigin yuz am. Ɛn akɔdin to am, we dɛn dɔn renovate di stadium dɔn, kapasiti go ridyus frɔm 30,000 to 23,000 bikɔs ɔf di sit dɛn we dɛn de fiks. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu, de kam to yu frɔm 98.1 FM. Insay di program dis mɔnin, wi de kɔntinyu fɔ luk at issues as Salon de tray fɔ muv frɔm paper-based procurement to digital so dat Salon go rich international standard. Di tim lid fɔ Fiduciary Management Unit na di Ministry of Finance, Mustapha Wai, dɔn se di electronic government procurement process dat go mek transparency ɛn accountability de pan procurement biznɛs na Salon. Wɛl, a bin de pat ɔf dis ɛn a put dis ripɔt togɛda. Ɛnitɛm we ɔdit ripɔt kin kɔmɔt, procurement process na wan ɔf di tin dɛn we dis ripɔt dɔn de tɔk bɔt ova di pas ia. Usay dɛn kin alɛj se procurement ɔfisa dɛn at times nɔ kin go tru di rayt process ɛn procedure dɛn. Ɛn plɛnti pipul biliv se if gɔvmɛnt ebul andul di procurement biznɛs na Salon, gɔvmɛnt go ebul sev plɛnti kɔpɔ we dɛn go yuz fɔ divɛlɔp ɔda eria dɛn. Bikɔs ɔf di we aw procurement impɔtant na di kɔntri, mek di National Public Procurement Authority dɔn stat fɔ tren staf dɛn on electronic government procurement as we fɔ mek Salon go digital. We i bin de tɔk, di bɔd chia fɔ di National Public Procurement Authority, Alpha Kandeh, tɔk bɔt wetin dis min fɔ procurement biznɛs. Major milestone in the journey of our public procurement reform process. Indeed, the process we are embarking upon today shows we are progressing, slowly as it may appear. We should therefore consider ourselves very important to be part of this process and to learn and contribute significantly, not only to procurement reform, but also to nation building. 20 years ago, we conducted a similar readiness process when we embarked on the establishment of a proper public procurement system that will be competitive, transparent, and accountable. A better system that will replace the Central Tender Board that had become fraught with a lot of challenges. Mustapha Wai na di tim lid Fiduciary Management Unit. We i bin de tɔk, i se dis sistɛm go mek transparency ɛn accountability de pan procurement biznɛs na Salon. PFMU in the Ministry of Finance. I just came by and heard about this training this morning, and I felt like it was important that I'm here in the opening, just as a show of support for what is about to happen, and support my colleagues here, to let them know that we are also part of this, and we're excited about the new opportunities that this brings across government. Automation is the future, innovation is the future, and it really draws on efficiencies, effectiveness in what we do. And I think when you have systems like this cut across different agencies, different entities within government, it makes interactions much, much easier. And as the last speaker had mentioned, it really creates transparency, accountability, and the audit trail that the respective reviewers will be looking for to substantiate the transactions that are happening across government. And I think e-gov is the future, and that's where this is going. So it seems like NPPA is already ahead of the game, and it's an exciting moment for all of us. Fudi Konneh na di Chief Executive fɔ di National Public Procurement Authority. During in stetmɛnt, i se dis trenin kam di rayt tɛm fɔ staf dɛn. The EGP project was in the PFMICP, the predecessor project. And because a lot of milestones were not achieved then, when the accountable governance came in, we are given a component as well to continue the reform process. So, and the project manager has given us tremendous support and he has embraced the reform. We want to recognize you and thank the entire team of the Accountable Governance Project, including the tax team leader and the other support team from the bank side. We are very grateful and we are committed to the project development objective in achieving this particular component. I also want to welcome our trainers, facilitators from the IDI, who has been friend of the NPPA. Fode Konneh, Chief Executive fɔ NPPA, ɛnd ɔp kɔl ɔn pipul we gɛt fɔ bɛnifit frɔm dis trenin fɔ mek shɔ se dɛn yuz am di rayt we so dat Salon go divɛlɔp. Fɔ di Society for Radio Democracy, mi na Usman Kamara de ripɔt. Di program yu stil de lisin to na Good Morning Salone, we de kam to yu frɔm di Society for Radio Democracy 98.1 FM. Ɛn insay tide edishɔn ɔf di program, wi de luk at di Cyber Security and Criminal Act ɛn di impakt we i gɛt ɔn press freedom and freedom of expression. Wɛl, insay 2020, gɔvmɛnt bin ripil, we min se dɛn bin pul Part 5 ɔf di Public Order Act, we na di criminal libel law, ɛn 2021 dɛn bin kam wit di Cyber Security and Crime Act, we fɔ kam riples ɛn tek sɔm ɔf di ples dɛn ɔf di criminal libel law. Bɔt aw dis lɔ dɔn de impakt press freedom and freedom of expression? Wi gɛt na di studio di prɛsidɛnt fɔ di Salone Association of Journalists, Ahmed Saheed Nandwela. Gud mɔnin ɛn wɛlkɔm to di program Good Morning Salone. Good morning, and thank you for getting me here this morning. Good morning, listeners and viewers. Oke, ɛn insay di studio, ɛnitɛm frɔm naw, wi de ɛkspɛkt di Victor A. Sesay, National Cyber Security Coordination Center, ɛn ɔlso wi de ɛkspɛkt Abdul Karim Will frɔm di Office of National Security, in na di Director, Strategic Communications. Wi de ɛkspɛkt dɛn fɔ jɔyn wi na di studio shortly. Bɔt bifo, as wi de wet fɔ lɛ dɛn jɔyn wi, wi de kam to di prɛsidɛnt fɔ di Salone Association of Journalists fɔ gi ɔpdet ɔn happenings na SLAJ of recent. Okay. Thank you very much. Ɛn it's wi de kam tɔk bɔt di atak ɔn press freedom. So a go lɛf am we di ɔda gɛst dɛn kam, a go tɔch ɔn da wan de, bikɔs dat na in kɔnsan wi rayt naw. But apart from that, wi ɔl no se wi fɔ dɔn ol wi annual general meeting in June, we na wi foundation day, wi kin du am traditionally ɛvri ia, June 5, da wik de. Bɔt bikɔs ɔf one or two reasons dɛn, wi dɔn postpone am to September. So dat na wi de pripia fɔ rayt naw in terms of wetin wi want fɔ du going forward. Ɛn da AGM de vɛri impɔtant to wi bikɔs afta abawt 10 years, wi de go luk bak at wi kɔnstityushɔn, di SLAJ kɔnstityushɔn. Wi dɔn fɔm a kɔmiti, a constitutional review committee, we de in di prosɛs naw fɔ rivyu di kɔnstityushɔn, ɛn de gɛt meetings wit mɛmba dɛn ɛn grup dɛn within di asosieshɔn fɔ gɛt dɛn feedback, fɔ gɛt dɛn views ɛn dɛn concerns dɛn we dɛn want fɔ de in di nyu kɔnstityushɔn. So da AGM de go bi exclusively fɔ go diskɔs di nyu kɔnstityushɔn ɛn adɔpt am bifo wi gɛt di elections in 2025. Dat na wi de plan naw. Apart from that, wi gɛt wi ɔda prɔjɛkt dɛn we de go ɔn rayt naw. Di iVerify platform stil de kɔntinyu. Wi dɔn gɛt di sɛkɔn phase ɔf am, although on a smaller scale than before or during the elections. Ɛn wi ɔlso gɛt di NDI SLAJ Super Newsroom ɔlso de kɔmplimɛnt am in terms of fact checking, bɔt ɔlso fɔ si aw wi de counter misinformation, disinformation around governance and around the issues, and also protect women dɛn participation in governance. So those are the things dɛn wi kɔntinyu fɔ du, ɛn wi ɔlso de luk forward to fɔ si aw wi go fɔ bigin akt ɔn da wi gender policy we wi lɔnch las ia na wi AGM. We fɔ rɔn na fɔ mek shɔ se wi bridge di gap, di gender gap within the association, and also extend am to the individual media houses dɛn, so dat wi gi uman an equal opportunity fɔ kɔmpit, a level playing field fɔ ɔlso ɛksɛl ɛn du dɛn wok within the media landscape. So wi de tray fɔ mek shɔ se naw wi gɛt a kɔmiti we go ɛp wi fɔ advays, wok wit di SLAJ Gender Advisory Panel fɔ si aw wi de implimɛnt da pɔlisi de. Na wan ɔf di tin dɛn we wi dɔn de tɔk bɔt fɔ lɔng. And in the area of welfare, na tin we wi dɔn de kɔntinyu fɔ du ɛn kɔntinyu fɔ wok ɔn, bikɔs nɔto tin we na izi tin, bikɔs rayt naw di economy, not only of Salone but also at the global front, yu no se vɛri challenging, and so many issues. Wi media de kray fɔ media poverty ɛn ɔda tin dɛn, ɛn so wi dɔn tek sɔm stɛp dɛn in the area of legislation fɔ mek shɔ se ripɔta dɛn ɛn pipul we de wok fɔ di media, we dɛn ɛmplɔy insay di media, dɛn gɛt salari dɛn we de above the minimum wage, ɛn ɔlso di ɛmplɔya dɛn de pe dɛn NASSIT contribution. So nɔ bin de apin bifo. Dat to wi, wi fil se na wan big stɛp dan de in terms of addressing that issue of welfare. Ɔl wi nid fɔ du naw na fɔ mek shɔ se wi wok wit di Independent Media Commission, we na di regulatory body, fɔ ensure se dɛn ensure strict compliance by media houses dɛn we de kam fɔ kam renew di laysin dɛn ɛvri ia. Way SLAJ nid nyu kɔnstityushɔn ɛn wetin wi gɛt fɔ ɛkspɛkt fɔ si insay di SLAJ nyu kɔnstityushɔn? Wɛl, a nɔ go tɛl yu wetin wi gɛt fɔ ɛkspɛkt bikɔs di kɔmiti stil de risiv views ɛn proposals dɛn frɔm mɛmba dɛn ɔf di asosieshɔn ɛn grup dɛn within di asosieshɔn. Bɔt wi si am se SLAJ dɔn evolve, SLAJ dɔn gro, ɛn da kɔnstityushɔn de naw, dɛn bin du am in, I think, 2011 or 2012, the last one. Ɛn wi de fɛn ɔt se as wi de evolve, di media landscape very dynamic, de chenj, ɛn SLAJ sɛf in rol de chenj. Ɛn wi nid fɔ rivyu certain things dɛn we de de fɔ mek shɔ se i de in line wit wetin de apin rayt naw, wit di current and emerging trends ɛn tin dɛn we de apin. For example, a kin tɛl yu se wi we dɛn de ilɛkt, wi na volunteers dɛn na SLAJ. Wi nɔ gɛt ɛni mɔni we dɛn de pe wi se we mɔnt dɔn dɛn de pe yu. Na yu salari dis. Dɛn tek am se, oke, dis na a membership association. Yu gɛt usay yu de wok, bɔt dɛn de ɛkspɛkt yu fɔ gi 30 to 40% of your time to di asosieshɔn in wok. Bɔt a kin tɛl yu, frɔm di tɛm we mi tek ova as prɛsidɛnt ɔf SLAJ in 2018, di wok na ova 100%. Yu nɔ de gɛt tɛm fɔ du yu yon biznɛs. Ɛn i nɔ fia fɔ lɛ yu kam wok. A kam spɛn 5 years ɔ 6 years fɔ volunteer fɔ an asosieshɔn. Ɛn i de tek ɔl mi tɛm. Ɛvri de a gɛt fɔ go fɔ mitin, a gɛt fɔ go mek stetmɛnt na program, a nɔ slip na nɛt fɔ rayt stetmɛnt. A gɛt fɔ engage wit donors dɛn. Dɛn gɛt fɔ invayt mi pan program dɛn fɔ ensure se di media represented, di interest represented. Ɛvri de, ɔlmos ɛvri de, a de pan program. A gɛt fɔ kam na redio fɔ kam tɔk bɔt di asosieshɔn ɛn ɛnitin, ɛnitin. So i de tek ova 100% of your time. Ɛn dɛn nɔ de pe yu we mɔnt dɔn. Usay yu ɛkspɛkt fɔ gɛt di mɔni fɔ de manej yusɛf ɛn yu gɛt famili? Yu si am, ɛ? Bɔt di perception we de out there, pipul dɛn fil se we yu na SLAJ prɛsidɛnt, dɛn si yu na public spaces dɛn wit pipul dɛn we gɛt, yu no, di international community, di prɛsidɛnt, ɛvribɔdi, so dɛn tek am se yu gɛt mɔni. So di nyu lɔ naw we dɛn de draft gɛt fɔ Wɛl, wi de rɛkɔmɛnd, na wan tin we wi di ɛgzɛkitiv de rɛkɔmɛnd to di kɔmiti. A kin tɛl yu bɔt wetin wi de rɛkɔmɛnd. A nɔ no bɔt di ɔda wan, bɔt di ɔda pipul dɛn, wetin na dɛn rɛkɔmɛndeshɔn dɛn dɛn want fɔ gi. Bɔt wan proposal, one of the things that we de propose, wan, dat di pipul dɛn we dɛn de ilɛkt, wi nid fɔ mek shɔ se wi gɛt sɔm stipend fɔ dɛn ɛvri mɔnt fɔ de pe dɛn, bikɔs fɔ rɔn SLAJ naw, i nɔ izi, nɔto a part-time job igen, na full-time job, ɛn so wi gɛt fɔ kɔnsida fɔ mek shɔ se at the end of the month dɛn gɛt sɔntin we dɛn de tek om bak, se dis na mi pe fɔ mi. Wi jɔs si di Bar Association dɛn ilɛkshɔn kɔnklud ɛn i ɛnd wit ala ala. Dis primarily bikɔs, ɔ pipul tink se na bikɔs di wan dɛn most ɔ tu ɔf di kandidet dɛn we kɔntɛst riprizɛnt political parties ɔ kɔmɔt na political parties dɛn we briŋ di tɛnshɔn. SLAJ ɔlso gɛt mɛmba dɛn we na jɔnalist at a time, particular time, ɛn sɔntɛm dɛn ɛnta into pɔlitiks igen, bɔt dɛn stil menten dɛn mɛmbaship as SLAJ, na di SLAJ. Wetin SLAJ de du in dis nyu kɔnstityushɔn fɔ privɛnt pipul we na mɛmba ɔf SLAJ we ɔlrɛdi de tek active part in pɔlitiks ɔ we dɔn sho fes in pɔlitiks, nɔ fɔ kɔntɛst SLAJ ilɛkshɔn dɛn ɛn gɛt ɛgzɛkyutiv pozishɔn na SLAJ, we pipul go tink se bikɔs i de dis pati, i go influence di disishɔn ɔf SLAJ fɔ favour in political party? Yɛs, tɛnks. Interestingly, wi gɛt rɛzolushɔn dɛn we de spik to di ishu dɛn de. A tink dat wi dɔn kam ɔp bifo bikɔs wi no se mɛmba dɛn ɔlso involved in politics. First and foremost, dɛn na sitizin. Wi nɔ de stɔp dɛn fɔ lɛ dɛn nɔ sɔpɔt a political party ɔ lɛ dɛn nɔ go into politics. Na dɛn rayt, na dɛn political rayt. Bɔt wi bin dɔn sidɔm de bifo, ahead, ɛn wi dɔn put measures dɛn in place fɔ mek shɔ se dat i nɔ apin. So yu we gɛt political appointment, yu gɛt very strong political connection ɔ yu disposition ɔ yu posture, yu si se i nɔ pɔsibul fɔ sɔpɔt a political party or a candidate, yu nɔ eligible fɔ mek dɛn vot fɔ yu, fɔ lɛ yu bikɔm an executive of any of the, whether na national executive or the regional executive dɛn. Dat dɔn put yu awt. But furthermore, a tink dat kɔnvɛshɔn wi dɔn gɛt over and over again. Di wan dɛn we de sɔpɔt di pɔlitiks, dɛn gɛt dɛn yon ishu, dɛn gɛt dɛn yon views, ɛn di wan dɛn we nɔ de, dɛn gɛt dɛn yon views. So a tink se wetin dɛn de plan fɔ du fɔ dis wan, na fɔ mek shɔ se wi kɔnstityushɔn provayd fɔ membership at very various levels. Yu gɛt associate member level, yu gɛt mɛmba dɛn we na full-fledged mɛmba dɛn. So wi want fɔ ɛkstɛnd di categories ɔf di mɛmbaship dɛn de, bikɔs yu gɛt sɔm mɛmba dɛn we nɔ de ivin praktis. Bɔt na jɔnalist dɛn. Dɛn gɛt dɛn yon say we dɛn kin de, we dɛn kɔl. So wi wan categorize dɛn wan de into various categories so that as yu categorize yu, di nature of your membership de bi defined, ɛn i de sho yu exactly wetin yu eligible fɔ bi within di association ɛn wetin yu nɔ eligible fɔ bi. Ɔrayt. Despite yu se if sɔmbɔdi bilɔng to a political party, yu no, i nɔ gɛt di mandate ɔ pawa fɔ, yu no, rɔn fɔ ɛni executive position. Bɔt egen, pipul na dɛn rayt fɔ bilɔng to political party. So way una de restrict dɛn? Wɛl, nɔto mi restrict dɛn. Na di mɛmba dɛn bak, na dɛn disayd se dat de fɔ apin bikɔs dɛn nɔ want, dɛn ɔlwez kia bɔt di executive we dɛn de elect, i fɔ bi as independent as possible, fɔ riprizɛnt the views and interests of the media. Ɛn so dɛn nɔ want ɛni potential fɔ lɛ di pɔsin we dɛn elect, i kam mortgage di association to in yon interest ɔ in political interest. Dat na di concern we mek dɛn put dat, wetin dɛn kɔl it. Na yu rayt fɔ bi elected, bɔt bikɔs yu dɔn sho se yu gɛt politics interest mɔ dan di wok we yu de du, so dɛn mek shɔ se yu nɔ go gɛt da opportunity de fɔ bi elected. Ɔrayt. Wetin dɔn bi di role of SLAJ? Bikɔs ivin do ɛvribɔdi gɛt di rayt fɔ bilɔng to usay yu want, bɔt if yu luk na social media, wi gɛt a specific, yu no, media practitioner dɛn we, yu no, at times kin de na sɔm grup dɛn de mek siriɔs ala-ala fɔ dɛn yon political party. Wetin SLAJ dɔn de du in dis kes? Bikɔs if yu na a journalist, yu dɔn kam outright ɛn sɔpɔt political party, yu go mek pipul bigin kwɛstyɔn yu profession, wɛda yu go ebul du yu wok, yu no, without fear or favour. Wetin SLAJ dɔn de du in dat kes? Wɛl, lɛk yu se, na dɛn political rayt fɔ sɔpɔt a political party ɛn sɔpɔt a candidate we dɛn fil fɔ sɔpɔt. Bɔt wetin wi ɔlwez de du as SLAJ, na fɔ mek shɔ se wi advays yu dat yu gɛt yu followers dɛn, yu gɛt audience. As a journalist, yu gɛt sɔm pipul we de rid yu ɛn we de fala yu ɛn we de view yu wok we yu de du. Yu gɛt fɔ mek shɔ se dɛn ɔlso no se yu interest de na dis say ya. Yu gɛt fɔ declare advance, so dɛn no. So ɛnitin we de kɔmɔt frɔm yu, dɛn no se dis, yu gɛt an interest, yu de sɔpɔt dis say. Nɔto kraym. Wans yu du dat de, yu oke. So wi de ɛnkɔrej dɛn fɔ du dat, fɔ mek shɔ se di pɔblik no, ɛn di wan dɛn we de fala dɛn no se na dis interest dɛn gɛt. Oke. Ɛn yu kɔntinyu wit am. Bɔt di wan dɛn we de ayd, we nɔ de du am, we de mek shɔ lɛk se dɛn na independent journalist dɛn, we na di interest of the public dɛn de fil se dɛn de du, bɔt dɛn de du dɛn tin dɛn de, na in rɔng. So wi ɔlwez de kam agens dɛn, se nɔ, mek shɔ se we yu put awt sɔntin de as a journalist, we yu gɛt pipul dɛn de fala yu, wɛda yu professional, wi se yu na professional, mek shɔ se yu declare to di pɔblik se this is your interest. Dis na dis say a bin de, ɛn ɛnitin we a put awt, dɛn go ɔndastand wetin de kɔmɔt frɔm yu. Bɔt na dɛn wan dɛn we dɔn gɛt di credibility se mi na independent journalist, mi na credible journalist, dɛn dɛn de si yu, yu de promot a certain interest over the interest of the public, dɛn na in gɛt prɔblɛm. Ɔrayt, we yu stat, yu mɛnshɔn se una dɔn postpone di AGM frɔm June to September. Bɔt egen, yu gɛt pipul dɛn we bin dɔn aplay fɔ lɛ dɛn bi mɛmba ɔf SLAJ. Wetin apin we ɔp til naw una nɔ ebul kɔl dɛn pipul dɛn? Oke, dat na wan ɔf di rizin dɛn we mek wi postpone di elections, ɛn di ɔda rizin na fɔ gi tɛm fɔ mɔ consultations and engagement fɔ di mɛmba dɛn fɔ tek pat in di constitutional review process. So, bɔt di process de stat nɛks wik, I'm sure. Di kɔmiti dɔn ɔlrɛdi gɛt di funds we dɛn nid fɔ du di interviews, and I'm sure da kɔmiti de, i provided for by the constitution of SLAJ, and the committee headed by the vice chairperson, the vice chairman of SLAJ, and the secretary general, na in de sav as sɛkritri to da kɔmiti de. Ɛn so wi gɛt mitin las wik, ɛn dɛn dɔn assure mi se dɛn de stat di process by nɛks wik, di fɔs wik in July, ɛn dɛn go put awt di notis fɔ di various interviews dɛn we de tek ples across the region, ɛn di wan dɛn we nɔ de in kɔntri, dɛn gɛt provision fɔ dɛn fɔ du am by online ɛn intavyu dɛn. Dɛn afta di intavyu, wi gɛt di induction ceremony, ɛn wi go to di AGM naw, bikɔs wi want di pipul dɛn de lɛ dɛn gɛt opportunity fɔ bi pat ɔf di AGM we de kam in September. So wetin na di criteria fɔ lɛ sɔmbɔdi bi pat ɔf SLAJ? Wɛl, it's simple. Ɛvri ia wi gɛt, di kɔnstityushɔn provayd se wi fɔ put awt a notis fɔ mek shɔ se wi rikrut pipul dɛn we na jɔnalist dɛn we de praktis, we want fɔ bikɔm members of the association. And so the basic criteria, yu fɔ gɛt 5 O levels. 5 O levels including English language. Ɛn na di basic we dɛn kɔl am. Dɛn yu gɛt fɔ gɛt sɔm years of experience. If yu gɛt da wan, yu gɛt fɔ gɛt certain years of experience, about 3 years experience. Ɛn yu gɛt fɔ sho evidence of da ɛkspiriɛns de se yu wok na a media house, ɛn dis na di tin dɛn we yu prodyus durin da tɛm de. Dɛn dɛn gɛt fɔ intavyu yu bak. Di kɔmiti gɛt fɔ intavyu yu bak ɛn aks yu kwɛstyɔn dɛm, way yu want fɔ jɔyn SLAJ, wetin yu de bring kam to di tebul we yu bikɔm mɛmba ɔf SLAJ, ɛn wach fɔ yu kɔmitmɛnt fɔ pe yu dues as a member and participate in the activities of the association. Ɔl dɛn tin de gɛt fɔ kawnt. And at the end of the day, di kɔmiti de rɛkɔmɛnd se, oke, dɛn pipul ya na dɛn wi dɔn intavyu. Ɛn wi de sɔbmit di nem dɛm to yu, fɔ lɛ una apruv dɛm as mɛmba. Di ɛgzɛkyutiv kin luk am naw ɛn si wich wan dɛn mit di kraytiria ɛn adɔpt am. Ɔrayt. Ɛn kɔl dɛm fɔ intavyu. Yɛ. Kɔntinyu fɔ de wit wi insay di program. In nem na Ahmed Saheed Nasrallah. In na di prɛsidɛnt fɔ di Sierra Leone Association of Journalists. Kɔntinyu fɔ de wit wi insay di program. Wi de go.